biasanya si Jawa yang sepele ngelampir tapi enak. Kau yang telepon ah. Pan apa sepele na virus? Kan kamar si Jawa rek maya PA. Anjing uang ngabaran. Pantesan ulin ka ima. Bergadang jangan bergadang, awak begang sahanya ngeganggu pisan sidikan aing belajar gitar. Si botol. Halo, naon? Gimana mana? Di imah aing sidikan belajar gitar ngeganggu pisan. Jadi we lagu bergadang poho lirik. Siapa? Pola terus lagu itu. Kau kan berpirai. Kumaha emang laguna? Cicak cicak di dinding, diam-diam merayap, datang seekor cicak, hap hap loboku sia. Gobong weureuh toh lain maneh naon nelpon asal euy. Maneh eueuh nyamper biasa lagi si Pele nyamper ka imah. Sorry, gua lagi sibuk belajar gitar. Si mah so sibuk anjing. Hayu ngurek ajak si Pele aing gawe kana halus. Hayu urang enak kadinya. Walila. Si botol rupa-rupa. Ngarumus sukan we ayam milikna. Eno iya nomor halus pasti menang. Rek. Naon? Rek, ayo urang-urang. Kela, urang ya perlu kela. Ayo sok balila. Kela, ayo. Ya si Pele. Bi papaliwat aya. Ngala belut gak mana. Ger sibuk. Mati ya.
Rek ngalah belut atau rek ngalah buaya? Mo hantu ah. Le mana mau tuh urakna urang poho tadi bawah. Orangnya Kalem kalem maing aya. Nah, isi jago sana beraksi. Ya saya dia uangnya. mau satu. Asia mana? Dah, bukan aing. Sia gelo rek ngalah belut atau ngalah buaya? Rada iya. Iya, tolong baca tuang ini. Ya, malah bener. Pokoknya anu pangkalana menang bisa ngabalur banget kita. Ayo, siapa takut? Ya. Oh, karya tuh. Aduh, gobog tebaran lempang teh. Aduh, lain nelpon si AA. Halo A, kayak naon? Aduh, si AA deh, kita pengembalikan pulsa. Kelak, ker sibuk, ker bisnis. Aning ya yang belut halus. Aing rek masang nomor jadi ngurek dibanding nomor halus tadi teh. Baik penghargaan babaturan. Pokoknya aing kudu menang. Jadi balur si Jamut yang si botol ku aing. Adieu ya. Adieu yang. Dari ujang ah. Aduh, ya baning biar si AA nelpon. Ngabohong mau dicarekan gitu. Ah, kembali nu penting menang belut. Yang mana
tadi kelingan temen. Aduh, menurutkan aing. Aduh, mereka kakak kadinya. Kakak kadinya gini. Anjing liang nih. Anjing pasti aing menang nih di dia. Anjing gayaan nih mah. Anjing menang. Ya ini. Anjing menang aing euy ngabalur euy menang yo. Anjing menang euy. Si botol menang. Tong naon sia menang? Tak anjing aing menang tah. Anjing aing menang. Anjing si botol menang. Tingali ah. Tuh aing menang tingali. Anjing, menang. Le, buru le. Mana si botol menang? Heuy. Siap budak dua ku aing nih balo siap. Anjing. Kelak aing lah anu jaket kelak. Sok buru siap ku aing tuan di dia. Topi aing. Lalu sia ka dieu susu kana. Anjing kumaha ye ditaplok euy. Anjing siap. Anjing ditap. Anjing balur ku aing.